Min miɗo fewndori ni, haray wawɓe wasi ga an no toraade ka hoore laawi, ko e hoore yimɓe ɓen ɓe wuuri. Mais min, na ngan ngurndan ɗon mi faala. Faala janngude haa mi gayna, hara mi wallitoto ɓe, mi sutenay ɓen yimɓe. Oo suka ɗoo, innde makko ko Suleymaan Bari, ko jukkuɗo mo waawataa yahande hoore mum, kono ko lekkoljo wonɗo waɗde terminal e nduu salndu sciences maths. Tippude non e ko tata kon himo jukki e ɓeynguure makko yaajiraaka feere mo hawrude e satteendeeji heewuɗi ka jannde makko, wano no woni siforde nii. Min ko mi élèvejo, moyen on ɗuuɗaa moƴƴa. Haray miɗo waɗi to ka réseaux sociaux ji ɗo, tawi yo jamaa on wallito men, tola wallitaade min e jaaja. On non kadi ko jukkunnaajo siga, mais on ɗon o nanataa, o waawataa wowlude kadi, o waawataa yaade kadi. Mais on ɗon ko yaltu ka hoore laawi, ko toro, ko men feƴƴinira. Min, mi faalaaka waɗde on vie ɗo, mais na haalanii lan fii on vie ɗo moƴƴo. Mais min, mi souhaita fii on vie ɗo. Min haray ko jannde an nden mi faalaa poursuivre ɗo. On tigi no faalaa janngude, mais alaa ko déplacero. Ko feƴƴinira ko hoore kala woni heɓirde kadi. En plus, on tigi si e non ɓen balle ɗon haray, ngal ballal ɗon haray no moƴƴanno on tigi. Handicapé jo ko koyɗe an ɗen e juuɗe an ɗen paralyse. Mi fokkiti yaade ka école ko cousin jan on wonde naɓata lan ka école ma wonde goreeɓe am ɓen bambata lan naɓa lan ka école. Mi joytaaki pousse-pousse. Mi joytaaki pousse-pousse. A yahu ton wo ko yo goɗɗo bambo ma ɗo ƴetta moto. Ko ɗo bambala ma ƴetta moto mi yaha ka wo. Ousmane Bari ko e école privée woni e janngude, kono tippude e alhaali makko on e wakkilaare makko nden, ardiiɓe lekkol on alaa mo yoɓinde. Hoore ɓen ka école ton, min e maɓɓe meɗen mari relation. Parce que ko ɓen ɗon ƴetti lan. Ɓen non yo mi jannga gratuitement. Hay si mi alaa fof yo mi jannga. Ko ɓe okki lan ɗon felle Nelaaɗo. Min nde nana lan ɗo nde hewti lan. Hewti lan ko 2010 mi fuɗɗira nanngugol seeɗa seeɗa. Ko manque de moyen on waɗi an aggravé. Hari mi na mari 9 ans, 10 ans, entre 9 ans, 10 ans. Haray miɗo tori julɓe Allah ɓen, yo ɓe wallito lan, ɓe wallito lan min e famille am. Mi tori ɓe ɗum ɗon moƴƴa non. E fii yo ɓe wallito lan kadi ka jannde am kadi. Numéro an on ko 626 57 08 05. Ko on ɗon woni numéro an Orange Money on kadi. Min lan mari WhatsApp, mais ni ni mi alaa téléphone Android. O suka ɗoo hannde, faale makko, ko no o lannitora jannde makko nden, o walla kadi yimɓe, tentinii woyɓe wa makko. Min, haray rêve an on, o ko mo ɓurmi faaleede réalisugol, haray ko wallugol handicapé ɓe siga an min en. Min non la rêve o rêve ɗon. Min miɗo fewndori ni, haray wawɓe wa siga an no toraade ka hoore laawi, ko e hoore yimɓe ɓen ɓe wuuri. Mais min, na ngan ngurndan ɗon mi faala. Mi faala janngude haa mi gayna, hara mi wallito ɓen yimɓe. Neenan Kajjatu Bari, ko kamɓe woni yumma ɓee jukkunnaaɓe ɗoo, hiɓe sifaade ɗoo ko honno ɗum woni hewtitorde ɓee geɗalɓe maɓɓe. Ɓe jooni hara koyɗe ɗen kelɗa yaandu. Mais si wonii non haa ɓe njanɗi seeɗa, ɓe jooɗoo. Juuɗe ɗen gaa gonfila ɗoo. Lande ma ɗoo heɓi ɗoo, si gonfili ɗoo uggino. Oɗa non o nanataa, o wowlataa, o alaa juuɗe, o alaa koyɗe, mais ko o mari woo ko gite ɗen tun. On ɗo miññiti oɗa suka, suka o miññiti oɗa. Neenan Kajjatu Bari no maanditi sokola mo ɓe heɓunoo ñande Usmaani mo maɓɓe artiranoo hino ronda. Ñande wiinoo ɓe adda rondi mo e ɓe adda. Min ñande a pewmi maaya. Ɓeydu an ɗum taƴi mi yani ɗum. Inni ko honɗum waɗi ɓen ni o waawataa yaade hannde. O yani ɗa o waawaali yaade. Min ni a. Min nangi fesugol. Min fesi haa. Haray ko ɗum on sonja aade wonde. E waawataa yaade. Oɗa alaa juuɗe, alaa koyɗe, alaa hunduko, alaa noppi. Ko o mari woo ko gite makko ɗe. No heɓi non boobo gooto. Oɗa. Jombaaɗo. Hono on jombuɗo mo maayi. Jiwun kun no ɗoo kun mawni, kun janngude lekkol. Mais kono huunde waɗaa jiwun kun kan. Kun deuxième année, maternelle. Yo geddal ko njelo marɗo, ɓeeɗo sukaaɓe marɓe. Jaaja maɓɓe premier jo on kadi waawataa wowlude. Non ko boboojo. Haray o yeydi ko naane hari men fof miɗen ɗaa. Ɗum non waawataa wowlude kadi. Ko njeeɗɗo mari. Njeego wuuri. Ɓen no ɓe sendi e hakkunde ɓeya tato. Welsi. Ɓeya tato huunde waɗaali ɓe. Ɓay non men fewtinii ɓe lannal ngal, ko honno ɓe woni feƴƴinirde, kamɓe ɓe geɗalɓe maɓɓe ɗoo, wonno ko ɓe jaabii? To, meɗen wondi. Moyen ngal be maɓɓe feƴƴiniro an. Hikka e suumayee ɗo ɓe ɓata hitaande. Ɓe feƴƴini. Jooni ko so mi yalti mi yeeyi. Ma ko jiwnuɗaa heɓi ko korama ko ɗum mi on ñaamde. Haray ko honɗum marɗon ko fewti non julɓe ɓen fof, kala ma marɗo feere no wallitora miskiino? Haray ko ɓe wallito men. Kala marɗo feere no wallitoro miskiini. Haray meɗen torii ɓe ballal fii Alla e Nulaaɗo Alla on. Ko jogii ko belsi ara e ɗum non. Donngal ngal no ton. Ɗoo nii mi yahataa nokku. Miɗo jooɗii ɗoo tun. A waawi accude ɓee ɗoo e goɗɗum. Si weeti bimbi oo ɗoo en, so gosike o gayni, mi wiyata hibboya. Ɗum ka miran, ɓay men loosu e chambre on ni. Ɗum ka miran o looto, mi hibboya. Ay. On jaa on no ton. O heɓi ko belsi kon kam. Haa ko banu Aadama, haray a warataa, a wattitataa. Kono haray donngal ngal no ton. Kono ɓay donngal Alla ngal teddaa kadi. Si, yo Alla wonan en ballo. Allahumma amin ya Rabbi. Mi weltanike on.